Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni in ah Topa Jesu in ah Sia dong pai hi, Alfeus tapa Levi, sia donna mun panin ah a sapna thu i za hi. Topa Jesu in ah hih leitungah hong paina a hangin ah bang hiam cih pen hih thu tungtawnin ah kimu thei hi. Topa Jesu in ah leitungah hong paina thu pen mi a mawhsak ding hong pai hi loin, mite mawhna a maisak dingin ah hong pai ahi hi. Mite van a suan ding loin ah mite van puak a zangsak dingin ah hong pai hi. Mite a hehsak a dahsak ding hi loin, mite hehna lungdamna tawh a laihsak ding le mite i puak van gikte a zangsak dingin ah hong pai ahihna thu hih Lai Siangtho mun panin ah hong theisak hi. Topa Jesu in ah ama i nasepna ahi Pasian thu lungdamna thu tangko in a vak kawikawi laitakin ah sia donna mun ah zum sungah a tu Alfeus tapa Levi a kici Matthew a muh tak ciangin ah thakhat in ah na sam pah hi. Matthew in zong Topa Jesu sapna aw a zak tak ciangin ah lunghiang peuhmah loin ah thakhat thu mah in ah na na zui pah hi. A zui bek tham loin ah tua nitakin ah Topa Jesu le a nungzuipite ama inn ah sam in ah hoihtakin ah an nek tui dawn tawh na na vak lai hi. Matthew pen Pharisee te i muhna ah, Jew minamte i muhna ah mawhnei mi in ah a na ciapteh khat uh hi. Bang hang hiam cih leh amah pen sia dong hi a, Roma kumpite dingin ah na a sepsak, a minamte a lehhek ci-in ah, mite muhna ah mawhnei mi ci-in a kiciamteh pa khat ahi hi. Ahi zongin tuni in ah Topa Jesu a inn ah hawh in, Topa Jesu a inn ah an ne in tui dawn in om tak ciangin ah, Pharisee te in ah lamdang sa uh hi. Bang hangin ah hih mipa, bang hangin ah hih Topa Jesu pen hih pa kiangah va pai dih hiam ci-in ah ngaihsun in, Topa Jesu kiangah direct in ah dong ngam lo in ah a nungzuipite kiangah na dong uh hi. Bang hangin ah na siapa uh mawhneite le sia dongte tawh an ne khawm uh hiam ci-in ah dong hi. Hih dotna pen Topa Jesu in ah thei hi. Thei manin ah bangci bang na dawng hiam cih leh, a cidamte in siavuan kisam lo uh a, cinate bekin a kisam uh ahi hi. Keiman midikte a sam dingin hong pai ka hi kei a, mawhneite a sam dingin a hong pai ka hi hi, ci-in ah na dawng kik hi. Kong it thuzui u le naute aw, tuni leitung mitmuhna ah a mawh penpen le a khial penpen i sakte in ah Pasian mai-ah a kilawm penpente zong hi thei hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah tua mawhnei mite a sam dingin ah hong pai ahih man ahi hi. Kei mawh keng, kei khial keng a ci ngam kuamah om lo kha ding hi hang. Mihingte khempeuh pen mawhna i sila vive ihi hi. Mawhna in ah hong tuam hi. Nisim in ah lungsim tawh hi ta leh, i mit tawh hi ta leh, i bil tawh, i kam tawh hi ta leh, gamtatna tawh hi ta leh, mawhna sungah i om kha zelzel hi. Ahi zongin tuni in ah Topa Jesu in ah tua mawhnate a mawhsak dingin ah hong pai hi lo in ah, aw, tua mawhnate panin ah suahtakna ngah un, damna ngah un, ci-in ah damna hong piak nop manin ah eite kiangah hong pai ahihna thu tuni in a lungdam huai mahmah thu i za hi. Tua ahih manin tuni hih lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah eite in ah tha i lak ding ka deihna bang hiam cih leh, mi khempeuh a siangthosa suak kuamah om lo hang a, ahi zongin tua sianthona i ngah theih dingin ah Topa Jesu in ah eite adingin ah lam hong sialsak hi. Tuisawpna sacrament i sanna tawh eite in ah Pasian tanu tapate i suak a, a siangtho mite i suak hi. Tua bek tham lo in ah Christmas thotna i sanna tawh Kha Siangtho in eite sathau nilh in ah hong siansuah lai hi. Tua bek tham lo in ah sacramentu tuamtuamte ahi, mawhsutna sacramentute ahi zongin, siangthompi sanna tawh ahi zongin ah eite in ah Pasian tawh pumkhat suakin sianthona sungah om hang a, tua in ah eite damna hong pia hi. Topa Jesu in ah eite mawhnate a pulak khakha dih lo zaw in, eite mawhnate hong sawp siangsak, eite mawhna panin ah hong honkhia dingin hong pai ahihna thu tunin a thakin ah telin, eite i sansa sacramentute a siangtho, a limci a i san zawh semsem nadingin ah hanciam dih hang. A cinate bekin ah siavuan kisam hi. Eite tunin ah a cina vive i hih mah bangin Topa i hehpihna le Topa i maisakna a kisamte, a kisam kinkinte i hi hi. Tua manin ah nisim i nuntakna ah Topa i hehpihna, Topa i maisakna le Topa i damsaknate a kicingin i ngah zawh nadingin ah i lungsimte puahpah in Topa tungah ki-ap in ah, hih siadongpa Levi, Alphaeus tapa Levi mah bangin ah Topa sapna aw ngai-in i zak phetin ah Topa nung a zui zote, a zui zo dingte i suah zawh nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah tha a kipia i hi hi. Na vekpi uh tungah Topa in thupha hong pia ciat ta hen.